musunuz? Ben atlamaya gidiyorum. Abla. Ablacığım. Abla. Ben de gidiyorum uçarak. Sus. Ben de gidiyorum. Biz ikimiz de gidiyoruz vallahi. Durup duruyor 2 saat. Allah Allah ya. 2 saat durup duruyor. Sinirim bozuldu. O zaman ben de gidiyorum 2 saat durup duruyorsa. Bay bay. Ay. Acıyormuş. Çocuklar. Kardeş. Ablan uyanmamış da. Çocuklar uyanmamış. Ay, of. Of. Pinkie Pie yok. Pinkie Pie yok. Pinkie havada. Çocuklar. Çocuklar. Pinkie Pie. Ay, canım çok acıyor. Ablacığım. Abla iyi misin? Biraz. Gel seni şöyle. Ne oldu? İyi misin abla? Gel seni yumuşak bir yere götürelim. Yat şöyle şuraya. Evet biraz düşünelim. Isın sen şöyle şuradan. Sana yatak yapalım biz. Sen şimdilik sen şimdilik burada dur. Hadi çocuklar iş başına. Şurayı kazalım. Ne bildiğin güzel bir yatak yapalım. Düzgün yap Twilight. İş başındayız. Sen hep oradan mı almazsın? En kolay orası, en kolayını sen yapıyorsun. Ay Twilight laf atma ya. Laf atıyorsun bildiğin. Zaten hepimiz çok zor çalışıyoruz. Evet yani. Sen de biraz hızlı çalışır mısın Twilight? Çalışabilirim. Evet. Baya 2 saat sonra. Oha bayağı bir kazdık. Bu ablam için yeterli galiba. Abla gelebilirsin. Evet bu yeter. Pinkie Pie tamam. Ablacığım gel. Ay, inşallah ölmez. Ölmez. Pinkie Pie galiba ölmez. Remozes. Çocuklar ben doktorum. Herkesin bildiği gibi. İyileştirebilirim. Korkuyorum ben. Sedre getir. Yaprak. Twilight çok teşekkürler. Şeydir. Bırak üstünde kalsın biraz. Hayır. Bu pez ve yani bu örtü falan değil. Çocuklar iyi sadece uyuması lazım o kadar. Biraz yatsın. Şu yaprağın üstünde yatsın. Daha rahat olur. Bir tane daha yaprak ya da çimen. Biraz kalkmalı. Böyle duygu bir şeyler. Twilight. Güzel şeyler kalkmalı. Güzel şeyler üstünde. Biraz daha çimen. Evet. Şöyle yayalım. Nefesli ortamda iyi olur. Merak etmeyin. Gerek yok Twilight. Twilight gerek yok. Biz yatalım. Twilight biraz daha bağır. Sesin duyulmuyor buraya. Twilight biraz daha bağır. Sesin duyulmuyor buraya. Tamam ya.
Ay. Ben şöyle şurada biraz kendi başıma olacak. Abla, beni hatırlamıyor musun yoksa beni sevmiyor musun? Aa, aşkım ne bu demekler? Ben seni hayatımdan çok seviyorum. Annem ve babamız öldü. Bana sen kaldın. O yüzden seni sevmez miyim ben? Böyle şeyleri çok seviyorum. Böyle hayatlar ne? Evet, çok güzel yaşam. Devam edecek.